Bua na maithe an olc a bhí a dora hauchan Verica a dúirim mhórmh mórdín in éireann agus fud an domhan. Ach an ála atá nó an bhfuiln scéal níos casta. Gan doubt dá laid, is duine grána é Trump. Bhreanna an gaí go labhraíonn sé faoi bhrá, an chuí go mbíonn sé sásta freastal locht bheonn an chineachais America, an go bagrach a bhíonn aige an stáitse idirnáisiúnta, an tromíocht agus an neaspa bésa, agus sin lena chur go béasach. Ach, lite difriúla, is rud grána é freisin dearca síl Joe Biden, agus Barack Obama agus Bill Clinton rive, a cha na 100,000 buama le daine I ddíortha thar lear, a labhair faoi Rúsí, Córéí agus Síní, álas go raibh siad Barbara nó as a mabhar. Is rud grána é freisin, gur ág an dearca librálach a bhí ag na daine seo an cineachas bew bríomhar sa teirifís pólíneachta fud na Státaontaithe, is rud grána é gur ligú go cheantracha íorchionsclacha sna Stát dul léig teisc gur a brabús níos fearr le déanna áite cinn teile. Ní freagra ceart é Trump na rudaí atá cearr le America, nó leis an gcóras nó librálach a chrutha America fud an domhan, ach is éilimh mucánta é bheith I ggéire deire a chur leis an gcineál sin córas. Ach tuair faoi deara, a luaithe is bhí Biden iste gur thosa an pártaí déanlathach a chur a bhilleáin ó siúd nús Bernie Sanders is Alexandra Ocasio-Cortez an éiti chléig an pártaí, teisc nar chuir na déanlathaí an ruaig na poblachtánaí a dócháin an teanid is na cógála. Mar a dúirt Joe Biden féin, tá muid ar ais.